Анитеи Александри Левони рыҿиара зыруадаҩу адиагноз иамыхәаԥшыкәа рыԥсҭазаара аиӷьтәра иазықәԥоит. Рыгәҭакқәа рынаӡаразы, рықәлацәа рыгәҭаҟазааразы ирылшо зегь ҟарҵоит. Рымаха-рышьаха зырӷәӷәо аҽазыҟаҵарақәа бжьарыжьӡом. Ахәыҷқәа иуадаҩу ахәышәтәрақәеи аԥҟарақәеи рхысхьеит. Анита 15 шықәса лхыҵуеит. Лара лаамҭа ааиаанӡа диит. Аҳақьымцәа ДЦП адиагноз лзықәдыргылеит. Хышықәсеи бжаки анылхыҵуаз, лҟырҟы аԥҟара ақәшәеит, уи аамышьҭахь лхала акрыфара далагеит. Анита асахьаҭыхреи аӡсареи бзиа илбоит. Я люблю рисовать, лепить, красить. Летом всегда нравится с тётей плавать вечером. Ходить на море, плавать. Потом мы вечером приходим, сидим с маленьким братиком. Но я когда маленькая была, я не умела плавать. А теперь мама мне купила нарукавники, я умею плавать. Я хочу стать художником, потому что люблю рисовать. Александр Калаиџьангьы уи адиагноз имоуп, ахәыҷы дызныҟәаӡомызт. Акырынтә дызхысыз ахәышәтәрақәа ирыбзоураны раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаиҵеит. Ҩ-лабак кны дныҟәон, уажәы акы. Александр амузыкахь имоу абзиабара аихаҳара игәы иҭоуп. 15. Я люблю музыку. Кем мечтаешь стать? Музыкант. А занимаешься сейчас на каком-то инструменте или слушаешь, может, музыку много? Не занимаюсь. На синтезаторе. Скажи, о чём ты мечтаешь? Есть у тебя какая-то мечта? Да, встать на ноги и стать музыкантом, открыть свою школу. Операция была у него на коленные суставы и на стопы. Это первая операция была, потом и на руку сделали тоже. Есть прогресс по реабилитации тоже, и по операциям тоже. Вот сейчас в данный момент заметил я то, что, во-первых, и колени выровнялись фактически так. Но сейчас в данный момент нужны ему ортезы тоже. С ортезами, я думаю, что, наверное, он более чётче выравнивает их. Устойчив. Устойчив, да, вот, именно в ортезах. Ну, так и рука работать стала хорошо. После операции руки он начал уже рукой играть. Вот левой рукой он не играл. Налаживается. Реабилитацию проходим Коля Сарушбеевича. Есть прогресс. Левон Папазиан егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш игәабзиара ирӷәӷәароуп, уи азы аҽазыҟаҵарақәа ркурс дахысыр ауп. Ахәыҷқәа рыхҩыкгьы аҳақьымцәа рабжьгарақәа инарықәыршәаны, есыҽны, мамзаргьы мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә арахь иныҟәоит. Сааҭк инацны аус рыдырулоит агәабзиара ачаԥарҭатә зал «Дара» аҟны. Аӡәы иаҳа инапы уашәшәыроуп, аӡәы иаҳа ишьапы уашәшәыроуп, аныҟәара зцыцәгьоу дыҟоуп, иҟоуп иаҳа зшьапы иқәгылоу. Аоперациақәа рышьҭахь ҳрыцхраауеит, афизиопроцедурақәа ара ироуеит, ахәышәтәратә биарҵәыра иадҳәалоугьы. Сара аусла дызуеит Харчлаԥҳа Анита, лшьапы дықәгылоит, дныҟәоит, аха лшьамхқәа рзы аоперациа лыман, лшьапқәа рҿы аконструкциақәа ақәгылан сара сҿы данааиз, хәыҷык аус лыдаҳулеит, уи ашьҭахь аконструкциақәа амырхит, ушьҭа даҽазнык леиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, ахәыҷы дныҟәалароуп, уажәы ахархәагақәа рыла дныҟәоит, аха урҭ ааныжьны дныҟәаларц еиԥш аус ҳуроуп. Апрогресс ҳбоит, хәыҷы-хәыҷла аус ҳуеит, лара даараӡа ибзианы лҽазыҟалҵоит, дашьаӡом, хәыҷык дыԥхашьозаргьы ҟалап, аиеи, ахәыҷқәа зны ирҭахӡам, зны иаашьоит, аха ҳара ҳҿы ибзианы лхы алырԥшуеит, аҩнгьы аус руеит, уи аҭаацәа иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳәатәуп, избан акәзар ибжьарыжьӡом, ичмазаҩызар азаанааҭ ирҳәоит ишымнеиуа, аҩны иҟарҵоит ираҳҭақәо адҵақәа, иахьа хәлаанӡа ахәыҷы напы лыдкыланы аус лыцруеит. Иҳалшо ала ҳрыцхраауеит, даргьы ҳацхраауеит, ҳаицхрааны иҳарныҟәарц убас ҳгәы иҭоуп. Амедицинатә проект «Згәы бзиоу абиԥара» аҳәаақәа ирҭагӡаны, акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» арҭ ахәыҷқәа уажәаԥхьагьы ацхыраара рнаҭахьеит, аха ҩаԥхьа аԥара еизгатәуп урҭ ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы. Иахьа ушьҭа ирҭахуп дара ацхыраара анаҩс, абри аԥҟарақәа рышьҭахь ршьапы иқәгыларц ииашаны ишаҭаху. Зегьы еицырдыруеит ари ацентраҿ ахәыҷқәа ибзиан ацхыраара шроуа, убри аҟнытә ҳара ҳгәы ҭынчуп, аԥара еидаҳкылоит, аԥара уаназхәыцлак, нас 1 233 000 ҳәа идушәа уаҳауеит, аха ҽакала уахәаԥшыр, ари аԥара хҩык ацхыраара рнаҭоит, шықәсык иалагӡаны, нас аанкылара амаӡамкәа ахәыҷқәа есыҽны абрахь иаауеит, рнапқәа, ршьапқәа, нас ишахәҭоу ацхыраара рырҭоит. Аԥсуаа жәлар рахь схы рханы исҭахуп зегьы ҳаидгыланы иахьа еиҭах абарҭ ахәыҷқәа ҳрыцхраарц. Дара зықәгәыӷуа ирымоу ҳара ҳауп. Ахәыҷқәа рыцхрааразы алагала ҟазҵарц зҭаху ишәымоуп алшара еиуеиԥшым аформақәа рыла афонд аԥара ахыԥхьаӡаларазы. Инашәышьҭ ажәа «Добро» абри аҭел аномер ала: 50 50, мамзаргьы шәадҵаала афонд «Ашана» аҭел аномер 773 50 50. Амра Зарандиа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.